Assalamu alaikum, eçé uggwá fua dekón niya, uggwá Ruáingga fua, 17 bosóijja fua. Hoçé Amerika zaiyaré dine raite training loi, fonnaiya fúañti fori, ki ki goijjé, hondilla gorí aré Ruáingga proud gorí fare de endilla ham ókkol goijjé. Yiánor mazé saiyum uggwá 17 bosóijja fua ónor baade, añára uggwá genocide óiya manúic buli hoi gairot gorí aré zodi cúnzai baade yó ar motto muúmikká zaiyaré training loiyaré ziton hoódde yián ekkán beci motivational. Onorá yián hámaka só, especially youth ókkole. Ibáre saiyóle gairot goró. Ó bazi ókkol, hétolla meérbani gorí share goró. Endilla fuain zedún asó, hédunóttu ei fuabar dóilla gairot foida ófan. Onorá óilade añárar muúmor hero ókkol, hero. Hétolla hero dóilla bana foribó, zeçé zaiba zo, beggúnor uottú hámica táa foribó. Ei fuaye zeilla gairot gorér, héndilla onoráttu yó gairot gorá foribó. Sai ala ei fuabar kaháni, sai fua ibá hontú hoilla hoillar mazé foóñiccé. Fua ibáye fúañti fúañti fonnaiya foijjé, ar fúañti fúañti wrestling olla nizoré nize toiyar ó goijjé. Zibá giyar mazé MMA mazé kéla di, ende osóli MMA noó. Ibá zibá mazé ibáye hissá loiyaré yar age motto kélaiyé, endilla añára hoilé bousa hoilé siní diriya. Karate kéla hoilé siní diri. Ibá mazé hissá loilde yar age motto kélail, beci training faa forer, beci training loi, dine raite no gúm zai, no tíyai. Añára Ruáingga, añára uggwá genocide óiya koum buli hoiyaré héinla gairot gorí, nizor gaa fúla accíl, fúlare homai, eén boli accíl hoóddiya, endilla boli, héndilla boli gaare siyong gorí, héndilla gorí aré de asé homai aré weight ore, héndilla gorí training loi aré de asé yar age uggwá match kélaiyé. Híbar mazé unfortunately e point olla buli e fua ibáye ziti no fari, montor gairot gorí aré giyé. Hondilla gairot en hoódde óile proud gorí, nizor border, Ruáinggar border hañdók gorí góillil gái de, Allahu Akbar buli hoi dekór onorá hoilla gorí góillil gái. Héndilla gorí aré gairot gorí góille de, e foijjonto Ruáinggar bútore héndilla gairot gorí border loi iyaré góille de ringor mazé héndilla e fua ibá asé de. Yar age zedún oinno mikká héndilla body building ot ikká óiti, ikká óiti boóut zone héndilla faiyé de asé nombor. Kintu e fua ibár dóilla uggwá gura fua ónor baade yó endilla gorí proud gorí aré Ruáinggar border loi aré no gólé. Body building or mazé participate ór. E body building or mazé ítara dahádde body dahádde éçe endilla border loi zai no fari. Border loi no yó za. Ítara hoitó saádde hondilla, añára ibá inla inla kélaidde, inor mazé inla dahái no fare, Myanmar e represent gorá fore, Ruáingga re no fare. Te fua ibá kéla farer? Fua ibá kéla Myanmar e represent no goré, dhári Ruáingga, héngoi aró Ruáinggar border loi góille de. Ya ar uggwá kélaiyé, alhamdulillah. Himmot no hará. Ói uggwá cún giyé añí, ar uggwá kélaiyum. Aró muúntu zaiyaré zetodin añí uore zai no fari, etodin kélaiyum. Añára genocide óiya manúic, añárálla honó cisór dana buli ói gairot gorí muúntu zaiyaré kélaiyé. E macóra Mer 23 tarikká 2026 ot cónibare kélaiyé de ibár mazé Akbar. E Muhammod Akbar héçe Muhammod Solim buli hoi dahá zar. Dahár kélar mazé. Muhammod Akbare óde óde border loi góli, nizor ducmon loi aró ducmon hondilla hébane, fañssúa súa kélaiyé de, duwa tinnúa zitte de héndilla uggwá ducmon. Híba loi aré foijjé de, hoddúr uthal fua, hoddúr uggwá baçí, 17 bosóijja Akbare mari aré kengóri aró hondilla zitte sóijja. Himmot hára felaitó buli, cúrot hára felai aré de asé, no zitito faitto. Aijja Ruáinggar border loi góli, ziti aré sóidar di, Allahu Akbar mari, héndilla gorí aré Allar nam loi aré aijja ziti zai faijjé. Kiyólla gairot. Ó bazi ókkol, uggwá 17 bosóijja fua ói baade bidecót zai fonnaiya fori aré, fottí din training loi aré, aijja ziti aré duniyare daháiye. Ibá honó direct MMA no, ibá honó dhoóñr thiañ bade éille no. Ibáttu uor mikká zade. Ibálla beggúne dua goijjó, ibá beci gairot ola fuain. Dahá zadde. Hár ottór mazé hoódde añálla dua goijjó. Incállah, fua ibá zai aré muúntu zai, incállah, MMA mazé kélaibo, zeçé niki Khabib tara kélaiye héçe. Incállah, aijjó Ruáingga héçe zai no fare, héçe de zai no fare. Ibár nam óilde amateur kickboxing. Ibá gura fuainde kéla de, gura student ókkol endilla, 17 20 endillar bútore kéla de. Entú uor mikká za dua, dua goríba. Ar há zon ziín niki bidecót asó, ítara ibár dóilla ekkán no ekkán mazé hámaká nam zuraiba. Ar kemorgin gairot goríba. Añára ítar dóilla manúic, añára fonná óile fori aré ziri felai buli hoi, maa bafor izzot rakí buli hoi aré gairot goró.